Let's go, baby. Hai, e barra. Hai, barra, hai. انا جاي معايا. هاي اسمع حاجه جاي مزيت ما تكون عبطت معاك. ها مناس مناس لوبجيكتيف سي ديليفري جي جي كي ما ديت وجهي. Bienvenue au Goulag. Vous allez devoir survivre pour gagner votre. Ici, t'es là. Si vous gagnez, vous partez en première ligne. Si vous perdez, tout est fini. Vous y êtes, soldats. À vous de jouer maintenant. Gagnez sur le hit. Je lance. Allez, je tenis, Torak. Il est hard. On vous ramène à la base. N'est pas terminé. Votre équipe peut encore acheter votre libération. Quand le Kenyan se le fait. Ou Visa qui m'a fait le. On a perdu la bataille, mais on n'a pas encore dit. Allez, c'est le déploiement du haut. Hmm? Ah, une famille sur le redéploiement, elle dit que. Du haut. Le trio. Le quad, quad. Moi, je veux dire. Quad ou solo. Les Iron Trials, le solo. Solo beat, solo beat, solo. On va bientôt y aller. Profitez-en pour vous entraîner. Hein? Ah, il y a bro. T'es où, ben? Un ennemi atterrit dans la zone. Surveillez le ciel. Là, on va pour de peur. Ah, c'était un peu. Fini de jouer. C'est l'heure de Warzone. Battle Royale. Le gaz se rapproche rapidement. Rejoignez la zone de sécurité. C'est la zone de largage. Tenez-vous prêts. Putain, je prends main. Barre. Portez ça, votre map, j'étais là. Là est vers le début décembre. Décembre. Yes. I think so. Menace. J'ai un contact. Vous avez l'autorisation d'attaquer. Comment est-ce que tu as? Grenade flash lancée. Lâchez tout. Je peux tirer dessus. Fuck. Armure. Désolé, le star. Système profit opérationnel.
باهي. فما شكون تحتنا؟ فما شكون؟ فما شكون؟ فما شكون تحتنا؟ لا انا تحتك، انا تحتك. نتحركوا على اليمين احنا. لحظة خلوك في هذي. هاي جاك عبرمي. ارمور لوكاليزي. اوه علي علي علي. زوز علي. بلوتيس. Bienvenue au Goulag. Vous allez devoir survivre pour gagner votre liberté. En avant pour le combat. Vous pouvez toujours chercher ces salopards pour faire passer le temps. Balancez-leur quelques remarques bien sorties. Refaites-leur le portrait avec une bonne vieille pierre. Malik Zouz. ريكش ريكش واحد ريكش واحد. سوا باردي. Vous êtes le prochain. Votre coéquipier a pris une rouste. On le renvoie à la base. Tout repose sur vous maintenant. Terminez la mission. Si vous gagnez, vous repartez en première ligne. Mais si vous perdez, tout est fini. Vous allez devoir gagner votre liberté. Ennemi en mou. Négatif. Nicolo, les l'écho, voilà. زيد برا الساعة كابوس صار عادي جيفاني اللي هنا جيفاني. La cible mise à prix a été identifiée. Désolé, on va te faire des. Drone ennemi aussi. Scavi. Le gaz se rapproche. Ma dire, c'est à dire. Ya marhawa, Dieu. Tu l'as kiffé, tu l'as sniffé. Décoration. Comme ma bête, mec. Là, j'ai enlevé bien, bad. Un gâcheur, par terre. Un poste de secours ici. Je vais prendre un upload out. J'ai une sensibilité de respirer dans la souris. Armure localisée. J'ai trouvé une mitraillette. J'ai trouvé une mitrailleuse. Je vais prendre un upload out. سمعت بحس لدرجة
C'est terminé, vous avez échoué. J'ai trouvé une mitraillette. Voilà, il vient de l'herbe là, maintenant. يو وين الدبل الاحمر هذا اللوتا اللوتا وين فوق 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 لا اللوتا بيرسع ترى اللوتا ها فماش كون جي فماش كون جي وي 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 جي ان كونتاكت Firehouse. Firehouse. Touché. Raquette aux accoms. Je peux pas y retourner, je l'ouvre. Un de blood out. شارج شارج سيس عندهم لو داو ترى معلم باهي شوف جميلة بإذنك Bitch! C'est bon, l'échauffement est fini. Maintenant, faut se lancer. Bara l'hospital, eh? Eh, barra. A venir, c'est allé, c'est ici. Battle Royale! Barra. Évitez à tout prix le gaz. Rejoignez la zone de sécurité. Montana, call like 15 minutes. Je vais vous montrer à la fin de la journée. Eh, barra.
انا كاعطيني طرف ديال الصخ. ما انا باش وين هابط انت بليكو؟ نحط يمين اهو هو تحتي اهو يا انا في الصحراء استحرا نجي معك نجي استنين فما شكون تحتك فما شكونه ليلي On a localisé une caisse de ravitaillement. Sécurisez la position. Pose une mine anti-char. Un ennemi atterrit dans la zone. Surveillez le ciel. Abat le scan. Tachelo. Eliminate. Yeah. Allez, calme. عملتنا في ليليكو عاد هكذا يمشي معك هاب تحب يقتلني انا شوف يا وراي الشوب قالوا معنا الشوب مراش فيه انا وهذا شنو ايه ما فما لاج انا مقبل نحب ناس نلعب ما يضروا ليش الشوب البقى الشاج ها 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 صندوق أحمر لنا ها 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 ما نزلش نشوف المينيسيون انا نلعب شوت جان وفاره بي اش تحب نلعبوه شكون نلعبوه هذا ما لهنا فما واحد في النيفو نتاعنا اللوطا هاي مش اللوطاني صاحبو الفوق بي انا جاي معك امشي عرضني صاحبو تحت لحظة عاد استنيني عاد انا جيت معاك يا حدا تنشتو صح بالفوق هابطو داوت صح ليه صح صح بالفوق مش كون هابطو داوت هم قدامي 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 هاني جيت خاني جيت من هيك تيم اخرى هيك تيم اخرى هيك تيم اخرى نحكي على صاحبه اللي هنا بيه فما واحد خلف الدار هذايا راه خذوا يدي خذوا يدي هاك معطوا الريد اوت هاك لحظة بعثت لهم قرار اوكي واحد فوق دوزيام ايتاج باش نطلعوا للصح يجي باش نطلعوا للصح هذا روسكين راه ريد بير فما موتور جاي اهو اهو ريتي قلت لك استنى استنى راني طلعت للصح شكرا على المونتاج عليهم. اوه كراكين هنا سطح تقعد تطلع في السطح باش تقعد تضربها زايدة. كيفاش ما قتلتوش باللي بالشوت جان ومشلدي انا؟ بدي يضرب قبلي. سي سي لو غولاغ. سي فو سيرفيفي فو بوفي بارتي او كومبا. اجيك على معل ودا نجمنا نجمنا نقتلوه والله الكومبا ديمار باهي مرة جاية نجمنا Si vous gagnez, vous repartez en première ligne. Mais si vous perdez, tout est fini. Vous allez devoir gagner votre liberté, soldat. نمك رونتي على باس
votre équipe peut acheter votre libération. On se retrouve à mon repère. J'ai un visuel sur le poste de secours. Négatif, oubliez ça. بلي كيفاش هاد الناحيه فاستك اللي كيتزومي بالكعبوره نتاع سوري ما يبينجيلكش بدل البارامتر ناش ولا سي سي هاي ضرب عليا ارسي ها ضربوك هالبولي راه ها قدر سمعت بيون تاع بيبي اللي طيحوك لا لا ما طيحوش عاش رجع ال برا عنا سكاب لهنا انا عم عبدو نفس هالي هنا كالكاب بدون تا انت حليت الباب ها هي عندي سلاح هذي اللولة بالزيبلاين Localiser une caisse de ravitaillement. Sécuriser la position. Dispositif repéré. Je connais un fait. Non, non, c'est pas le bon là. Deuxième étage. Drone ennemi au-dessus. Alors, les nez. Contrat mis à jour. Nouvel objectif identifié. On vous envoie un largage tactique. Thomas Zouz, hein? Gaz en approche. Déplacement de la zone de sécurité. Contrat mis à jour. Nouvel objectif identifié. Toutes les caisses de ravitaillement ont été trouvées. Bon boulot. Erdo et Vie, un chauffeau. Yes. Barre. Quand tu casses le boulard. Ah, la casse. Pas d'un ghostier, hein. Ghostier direct. Ghostier direct. Un chauffeur et Vie. Drone allié dans les airs. Balayage. Okay. Drone et Vie, okay, au-dessus. Ouais, c'est bon. كم واحد جاي اي هيك اللي بينجيتو ترميت لانسي صح انا كاب ضربت بوقرت صاحبي فيها واحد بارك واحد واحد وانا تبوقرت فيها نورمال ما نضربه بالفرام التالي تصبت عليه بشوتجان والرينج موش متاع شوتجان قطع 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 هبط اللوطة زيد هبط متناول يلدي انا تبوقر لحي روبير كونفيرمي قطع من الغاديك ديزولي يا
انت عندي يو اي في انا انت عندي يو اي في انا راه بس راه خذيها نو نو ضربني وقطع المحلول برشا فما برشا كلمات غادي ما نحبش نرجع له هل يرجع من المود تاني تلقى فما في وفلوس اي اي هيك شنو شنو وين مات انت انا مت بحدا اللودا قدام لودا شوي هاوك هذا بشي هاوك على يسارك يسار Balayage radar en cours. On avance. Barish. Vous êtes le dernier. Tout repose sur vous. On des cartouches. بداية تعرق مش نورمال مانيش عارف منيش تولا كيفيه تولا سنيفيه اهلا بالغالي ليه بلاسنا عليك بس الحمد لله يا حدو نشكرو يا زرقا يا زرقا يا غالي الحمد لله هاي امورك يعني انت يا كريرا وينك في الكونسير دبليو ان جي وقللت ما مشيتش خويا اليوم هو اليوم يدور لي بلتي زمان سريع اخرى كما شارلوت ما كرم يا شارلوت شكرا رجع ستريم جرانا في ستريم هاي بلاش كلام زايد عايشكم سولدا انمي ان ابروش سي بون ليشوفمون اي فيني مانتنان فو سلانسي
انا وين ستريمي واللي ما صارت نلعب راهو زيد نبيع انا اصلا نبيع نزيد نبيع Control center. Battle Royale. Le gaz se rapproche rapidement. Rejoignez la zone de sécurité. Barça, t'es mal. مرحبا بك يا سيدي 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 يا وين ترى فيهم فما علي علي انت الشاكرة ها هاي جيش فين السلاح اكيد une équipe ennemie vous a dans son collimateur What the fuck? Okay, see, see. Yeah. La cible mise à prix a été éliminée. Ça y est, bonne. Plus que 25. Une sniper. Allez, femme squad. كيف الدار pose une mine en se rapproche rejoignez la nouvelle zone de sécurité Un flotteur, j'ai oublié. Allez, ضربوني في اللودات. Eh, طيحته. بسرعة. Je suis fait toucher.
عاد مد راسك عاد مد راسك درون انمي وسي في الكورنر في السنتر ما فهم شيء ما فهم يعني une équipe ennemie vous pourchasse restez sur vos gardes كنا عنده ارميور والو يا الخو والو اذا نمشيو للشوب مازال يضرب من غادي من فوقه فما زوز اخرين تركي شوية حدوس شاكرا هم خلنا نمشي نش نمشي نشري يا سولدا انمي ان ابروش ها زكمك Drone allié dans les airs. Balayage radar en cours. Oui, non, ça. Y'a, t'es sexe, Wally. J'ai trouvé une protection ici. Il est bien, mais il est tabarnak. Il est l'autre. Ah, ouais. Rejoignez la zone de sécurité. Oui, il est mort. Oh, il snipe au fils. Allez, je n'ai pas boîte de munitions à l'OLED. Vous êtes en sécurité. L'ennemi vous a perdu. Ah, j'ai fire safe. Le gaz se rapproche. Changement de zone de sécurité. ادي الشقرة بك الشوت جون تا يخدمها قدام قدام حتى مين راه هاو هاو سلعة تبعتنا انت ضرب اخوك نسمع اليوم on se retrouve à mon repère ennemis dans la vernée du terrain On se retrouve à mon repère. On bouge, rejoignez la zone de sécurité. Ok. Hadam. Voilà bien vu. Moi, j'ai mal tiré, il va le miser. مات مات نقز نقز مات فهو واحد نقز على اليسار Mais t'as l'autre.
نحي ليك البينغ عشان خويا سي بون ولا شكون سنايب يدرا منين ها ولنا يضربوا فيه بوان غاليمون يتابلي بلوكيتو ما شكون لنا Reconnaissance lancée. Un drone arrive sur zone. Laisse ma machine, va de. Bueno. Aha. Attention, le drone n'a plus de carburant. Retour à la base pour avis. Le gaz arrive. On va avoir une nouvelle zone de sécurité. Vous êtes dans le top 5. La victoire vous tend les bras. Le gaz se rapproche. On avance. Okay. Principal rempli. Beau travail. Bien. Ah, nickel. Bien, Black Ops, bien. Na bus mal nicht so. Bueno, Nuss. يا مرحبا مرحبا اهلين صبايا اهلا بالبنات كيف ترى كيف كيف هذا ما مفهمش كلاس لازم يبدا عندك اربع قايف اللي ترجع ردي فرمان بالفلوس عندك فلوس تلعب ما عندك ما تلعبش ريت حتى الفلوس في اللعب دخلوها يا رسول شفت الجد يا مساء My son and brother's dog stay fighting. What was that? Lab, lab. Pensez à bien vous échauffer. Déploiement imminent.
Bon, fini de jouer. Passons aux choses sérieuses. Allez, Win, comment est-ce que vous rejoignez la zone de sécurité? Cash money, 4500. Allez, on est en missionnaire, bébé. Je vais vous donner un peu de flou. Je vois le contrat de ravitaillement. Contrat de ravitaillement, local. Laissez tomber. C'est ça, là. Notre lieu d'atterrissage. That's what people usually do. Place à repère. وين الكاب؟ هاي مشي وسكابي ما بعدنا الكل ساعة. هما كيم معنا. واو عليا واو عنده فرد راو عنده فرد لا صح نمشي عاد طيحنا une équipe ennemie vous pourchasse restez sur vos gardes guise par le fer زد فرد انا راه يفهمني شوف في واحد هكا يا هي دي دي فلوس فلوس منات بلاك اوب بسرعة يا شاك اشتري فلوس جيب لا امبوسيبل كيفاش ما قتلتوش هذا شباب كيف تتوا ها هو عندي دابور سور ليمي سامر باي ليمي تاع مشكون هاني ضربوني بربيجي عاد علي انا راما الفوق زيادة حمدير المسيبل صحة حمدير صحة علم يا وحش في مخرج هذا يا زي قبل متى ساق ابو طاب يا اخي كنا ليكيده عندي ما يرفعين استعاد نرجع يا ما فهمش ليه بنتخلي 4500 بتاع الدنيا ولا ما في فلوس هنا ما هو بشغلين على داو كل كمينة ما عايز تكسر بربي جي إذا ما ضربتينا ايه
طيحوا في ضربة. ضربت كمينة بربيجية ما تكسرتش. كمينة كيف حق. كمينة كيف حق. ليش تقولي ليش ليش تقولي حبي لعبة ليش تقولي ليش تقولي حياتي معك صارت صعب صارت صعب عنده باق خاب عليك ايه اللي حسن ده نزل جديد سلاحاتهم نزلوا ما مش وانيس الماء ما احد نزل كعبت اوه لا هو بيدو هذا يحب يهز دبشو قبلو على الدعوضة قبلو على الشوق ها؟ لوداوت ما جيتش لوداوت انتي عيانا وين لوداوت؟ اخي لودات من رميت وي شبيني مش شرا فيه اهو في مش دار في الماب اه ذي الباقة ميخدو بانتو ولا موقف بانتو ايجي نشري وزرق ايجي جي ان فيزيوال سور دل ارجان اه فالتو دي فيش هذا يا انت عبانتي يا انت عم اخوانتي اه ما عندي مكفيش بينج اللوت اه وين رحمة اه هاك اه كيفية بانتي ما لا عم اخوانتي بانتي يلا هنعمل شوية فلوس vous allez devoir éliminer la cible mise à prix oui là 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 on avance repère confirmé L'ennemi a lancé un drone amélioré. On est un largage tactique approche de votre position. Oui, oh, faut mettre qu'on est sniper. Hand, hand. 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 يا امشي فاشل عندي انا شحن شنو 210 50 الحمد لله شويه ها اربعه دي اثنين هيك بس ما ليش حنين بسوق مو عند واحد علي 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 تاني لارجون علي ما ليش فما تكون فوق يا واه بس تحت فما تكون فوق يا فما تكون ضربني من اليسار عندي شرمير انا Ah, impossible. Allez, ça va. Fais-moi voir, Ed Ali Sar, ou Ralhit, ou le camion. Ou le camion, allez, Milkom. Black Fate, c'est bien.
ennemi repéré. Ennemi repéré. زوز فهم واحد او فهم واحد نتروفا مون روبير بصح من كان او واحد جميع كراك يا انا راك انا راك وين الثاني يوم قطع كراك Montagne, montagne, ah, ok, c'est un problème. Contrat de ravitaillement localisé. Ah, t'as fait une moto. Tenez, l'argent. Ok. Broc, broc. Où est-ce que tu as fait? Oh, là, c'est bon, on est là. Objectif de contrat non. Négatif, oubliez ça. Non. J'ai un visuel sur le poste de secours. Attends, attends, Elf, Hamdi. Poste de secours marqué, de l'argent ici. Là, je vais te faire un peu de travail pour le flou, ça doit être le flou. C'est le thème à valer France 1000. Poste de secours marqué. Destination marquée. Ouais, bref. Où est-ce que tu as? Ennemi dans la zone! Là. Oh, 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 me fait tirer dessus. On me tire dessus. Je suis جيتهم تيم اخرى Emplacement du poste de secours marqué. Ah,
نستحل نتنجس من الدولة بي. اه بالسيوف اراها رد بالك جيت ايزونفا بيرفورمي لا روفانش Bien vous échauffer. Déploiement imminent. Fini de s'échauffer. Préparez-vous au déploiement dans Warzone. Battle Royale. Évitez à tout prix le gaz. Rejoignez la zone de sécurité. Je vois le contrat de ravitaillement. Oh. Préparez vos parachutes. On approche de la zone de largage. Laissez tomber. Une caisse de ravitaillement. Emparez-vous-en. Un ennemi atterrit dans la zone. Surveillez le ciel. Contrat mis à jour. Nouvel objectif identifié. Mise à jour. Nouvel objectif identifié.
chef. Toutes les caisses de ravitaillement ont été localisées. On se retrouve à mon repère. Voilà, chef. Il y a un vendeur ici, si vous avez besoin d'équipement. Fromage con, Khadim, fromage con, fromage. Fromage con, man. On se retrouve à mon repère. Okay. عفوا سيف الشوكة مين فوق الصحر مين فوق الصحر الارجاج تكتيك approche de votre position système trophy déployé مش هادو رجعوا خليهم يرجعوا انا لو داخل système trophy déployé نحل بينك تراك انت فوق فما تنوينه كان سيد من وين من هذا اليوم اظن اي اي في هني سوى هم فوق ال فوق البومبير بومبير درون allié dans les airs balayage radar en cours الزبد يا خدام هم جايين صحاب لا حمدي طيب احنا على بعض الشهيد مش تسنايبي زيد من غير ما تقرب عرفت بالبعيد والله زيد الشهيد مش تسنايبي بلوكيت واحد 35 واحد هون زيد نحب كلش زيد بالكيل يطلع طيحها ولا قحط ولا كلمة حسبت لكش ما تفهمت في مخرج قلت واحد داون وواحد بعده قلت لي بعده اما كاميون عملت لي شت على روح ما شوف ناخذ ايدي ما شوف وين عفا ما شوف ناخذ ايدي وين يشبي تو تحلل الزبي تو كنت نشوفه فمي اما باق فم باق اما كاميون وقفت في الايروبور Allié dans les airs. Drop, drop. On est dans la zone de sécurité. Bah, sniper, sniper. On se retrouve à mon repère. Eh, bâtisse. Laissez tomber. Point de rétablissement établi. Observez. C'est le diable le fort, regarde. C'est le même niveau, Mteak. Tu as ايه ما تلوت ماني نشوف في حد انا راه لا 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 فوقك فوقك اهو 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 فوقك فوقك اون سوتروف ا مون ريبير نو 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 تعدى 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 الدم فوق شجرة اي تسعة وثلاثين يعني اوكي جي تروفي ان كونتا دو ريكونيسونس اها انا شفت واحد بيان لا طبعا في عندي ساعة فما باب بحذايا مارك لي كوردوني دو روبير ناخذوه يلا الايروبور بريمير ايتاج تاع الايروبور لا برا ادخل اه استنى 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 درون انمي او دسو الانمي ا لانسي ان درون اميليوري اون ايت اكسبوزي درافس من فوق تاع ايتاج الفخامي اه فمش باب من يا الله هو تورينا مقطع من تكتيك
لا كيف تجي لهنا غير هكا يعني شفت الدار يا سيدي بابا انت هذا الباب راه ما راح نحضر الباب وين السفر لانسيلنا كنا un drone amélioré allié marque les cibles. Destination marquée. En avant. Pas d'année réserve. Une équipe ennemie vous a dans son collimateur. Drone ennemi au-dessus. Yeah, direct. Direct, on est là. Quand vous visez. On est réussi, on est visé. J'ai un visuel. Reçu, 5 sur 5. Reconnaissance de la zone imminente. Un drone arrive sur zone. On se retrouve à mon repère. Un largage tactique approche de votre position. Attention, le drone n'a plus de carburant. Retour à la base pour ravi. Le gaz se rapproche. Changement de zone de sécurité. Punch, punch. Je suis là, je suis là. Je suis là. راه طاير في الشباك في الشباك في الشباك راه استنى شنو غادي يشقر استنى راه كيف جاتوا هذا هذا حلنا يا يبي حل اوش حل يا يبي قبل ما نقول درون اليي دون ليزير فالياج رادار ان كور اها قبل فوق جو مارك لي كوردوني دو روبير غاتا ليسي تومبي اها اها جو مارك لي كوردوني دو روبير برا باك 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 اه بعد ما وعد يا سلام تاني كو تاني استني يشابه على الانمي تنجي تنجي صحيح صحا هم عاد يقرها بخالو انمي اليتر بانتي اذا شو من باي زل دات تير فما واحد رجع راه هو ما غادي يضل يرجع للدبشو اه تنحى تا تنحى وينك جاع هنا في الدار هذا جو مارك لي كوردوني بيد اسمع تاني مي تري هيك هو اللي لا لا ريت قطع قلنا بعيد الباتي ولا نمشيو الباتي والله يا لا بعيد برا نمشيو بعيد راه جايبو الكاز راه جايبو الكاز بل ناخذوا الكرهبة قدموا شوية للزون ناخذوا اي في اخرى بره
prends les commandes. Ok, je vais barater mes pots. Un vendeur, s'il te plaît. Bon, tu l'es, voir quand on l'aide. Fate fermo il culo, trovi, sento me. Ah, di drone, eh. Non è farà più. Ma la fine, ti lasciami a Hawana, ti lasciami a casa. Che è lì, è paio. Allez, cherchez ça. Che quelqu'un récupère ça. Evasion è minante. Conduis. Dégage. Chi ti tnaha. Chi. Lahda, stani, stani, mi chiedi al basha. حليو يفي ترو طار اون ا بيردو لي سيب اعطيهم طرف وقت اعطيهم طرف وقت يا اخي ترو طار استنى استنى طاح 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 موكوب دي بيلوتاج بارا كونيسونس لانسي فالو علي تشوف ورا Ok, je conduis. La cible mise à prix a été identifiée. Occupez vos dés. Un véhicule repéré. En avant. Attention. Appelez-vous. فما شكون لهنا؟ فما شكون في البلو مارك؟ لوطا راهو زوز فما كازون ابروش نوفيل زون دو سيكوريتي ايدنتيفيي برك شايفين زوز في كازون زون شوف شايف تحت زكام برا يظل هنا ليت موست وانتد ها What a pussy, bro. Pussy. Ennemi en approche. Fammi scuola in school, fammi scuola in school. En avant. Crack. Crack. Je lance une grenade paralysante. Je suis touché. Je suis dans la zone de sécurité. Ah, de peu. Oui, Ali Mina, Ali Sar. Je suis là, Wahd. Ali Mina. Ah, si c'est le goulag, plaît, si vous survivez, vous pourrez repartir. Ça va barder. Vous pouvez toujours chercher ces salopards pour faire passer le temps. Balancez-leur quelques remarques bien senties, ou refaites-leur le portrait avec une bonne vieille pierre. Le combat a commencé. Vous êtes le prochain, tenez-vous prêt. Soit vous gagnez et vous repartez au combat, soit vous perdez et tout s'arrête ici. Vous allez devoir gagner votre liberté, soldat. Vous êtes dans un sale état. On vous ramène à la base. Votre équipe peut toujours vous racheter si elle en a les moyens. Ma
مي الشاب عليكم هم فون هون j'ai un visuel sur le poste de secours. اطلع سحب رخيص اهبط له ولا هبط اطلع عليك un véhicule léger par ici. أنا جايك يا نيس نحاول نقرب لك. أنا بركة. إيه بعد زبدة أنت مسوي شو؟ ناخذ كاميرا على ساقي زين. خذ الفرح بعدين ترى. صح دنيا. صح زبدة صحبة. أنا قريب نخلط له. أوكي، je conduis. Votre coéquipier a été envoyé au goulag. Il va se battre pour sa liberté. Patientez. تحكي في التليفون لحظة تقدر